malu jalan, ah. Oh. Ané ajak makejang malu jalan. Oké, itu makanya pecalang itu adalah polisi adatnya Bali. Oké. Sangkalu cang aéng demen atiné ngaturang ayah. Adi makada? Bapak-bapak murdaning jagat makejang raup. Nah. Né sangkanin apa? Apa makada? Sangkanin drama gong lawas, ané mebo tanah milu ngigel. Né sangkanin nyén? Nyén makada? Nak Agung Oka Aryana. Nah. Pemimpin yang utama bani ngajegang seni drama. Terus terang, nah, tapi ini orang-orang. Nah. Tahun 2022 kan konyang holding aja Gung Aryana. Berpikir saya mau curiga. Bah, Gung Aryana ujang mendadak baik nih. Ada sana kal nyaleg. Oh, sing baca nyaleg. Ada gitu? Beperhatian nih seniman Bali nih, aku jadi caleg kar sing rungu ke seniman. Sangkal maju guni Bali nih ulian apa? Ulian apa? Seni dan budaya sing ulian caleg. Kan ada bani, kan ada bani caleg kan.